Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, reka mbifurize umunsi mwiza w'amahirwe. Uyu munsi amahirwe y'umwami agendane namwe. Haleluya! Yesu abahezagire cyane. Ndakunda nyine muhora mukurikirana ibiganiro byacu, abadushigikira, abadusengera, Yesu abahezagire cyane. Bavandimwe, uyu munsi ndashaka ko dusangira namwe ubutumwa bwiza bwa Yohana, igice cya 15, umuzabibu w'ukuri n'amashami yacyo. Yesu ni umuzabibu, natwe turi amashami. Reka twumve icyo Yesu yavuze muri ino jambo. Yaravuze ngo: "Jewe ndi umuzabibu w'ukuri, kandi Data ni nyenewo. Ishami ryose ryo muri jewe ritama arikuraho." Abavandimwe, reka nkwifuriza kwama imbuto, kwama imbuto, kwama ivyamwa vy'Umwuka Wera, kwama urukundo. Abantu bakurondera urukundo barugusangeho, wama umunezero, wama amahoro, kwirinda, ingeso nziza biri ku buzima bwawe. Haleluya, amen, haleluya. Ishami ryose ryo muri jewe ritama arikuraho, ishami ritama arikuraho, kandi iryama ryose ararituturira ngo rirushize kwama iryama. Ndakwifurije kuba umuntu wama ivyamwa. Umva, nurushiriza kwama, azorushiriza kugututurira, kuzana, azorushiriza kukubagarira. Iryama ararituturira kugira ngo rirushirize kwama. Ndakwifurije kurushiriza kwama, ndakwifurije kurushiriza kwama. Bavandimwe, ivyamwa vya Mpwemu Yera ndakwifurije. Imana ikurinde ibikorwa vya kameremere, Imana ikurinda ibikorwa vya kameremere, iguheze kurushiriza kwama. Oh glory, amen. Kandi iryama ryose ararituturira ngo rirushirize kwama, ararituturira ngo rirushirize kwama. Ndakwifurije ngo urushirize kwama, urushirize kwama, urushirize kwama. Haleluya, urushirize kwama. N'ubu mwebwe mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye, mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye. Nimwaguma muri jewe, naje nguma muri mwebwe. Haleluya! Nta mugisha mwe bavandimwe ko kuguma muri Kristo Yesu, nta wundi mugisha uzoronka. Hari indirimbo tuba turirimba ngo ni umugisha ukomeye kumenya Yesu. Haleluya! Hari indirimbo tuba turirimba mu gitabo cya wokovu y'igiswahili, izivuga ngo: "Namufungulia naona ni Yesu, na siku hiyo sitaisahau." Ndamwugururiye ngo nasanze ni Yesu, ngo uwo munsi nzwibagirwa. Haleluya! Nimwaguma muri jewe, naje ngume muri mwebwe. Kuko ishami ritabasha kwama ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha mutagumye muri jewe. Ntidubishoboka, ntitwobishobora, ntitwobasha kwama tutari muri Yesu. Niko namwe mutabibasha mutaguma muri jewe. Ni jewe muzabibu, namwe muri amashami. Amen. Nije muzabibu, namwe muri amashami. Haleluya! Uguma muri jewe, naje nguma muri we, uwo ni we yama cyane. Uguma muri jewe, naje nkaguma muri we, uwo ni we yama cyane. Urifuza kwama cyane? Guma muri we, guma muri we. Haleluya! Guma muri we, uwo ni we yama cyane, kuko ataco mubasha gukora mutamfise, kuko ntaco mubasha gukora mutamfise. Imana yacu yabwa icubahiro. Kuko ntaco mubasha gukora mutamfise. Ni jewe muzabibu, namwe muri amashami. Haleluya! Uguma muri jewe, naje nguma muri we, uwo ni we yama cyane. Ndakwifurije kuguma muri Yesu, ndakwifurije kuguma muri Yesu. Muri Yesu niho harimo amahoro, muri Yesu niho harimo umunezero, muri Yesu niho harimo byose. Hari ibyacu byose biri muri Yesu. Haleluya, oh haleluya! Muri we, ndakwifurije kuguma muri we. Ugume muri we, ushinge imizi muri we, wubakwe muri we. Niko Pawulo yabwiye Abakolosayi. Haleluya! Ngo mugume muri we, mwubakwe muri we, mushinganishe mu kwizera muri we, mugume muri we. Haleluya! Umva rero: nije muzabibu, namwe muri amashami. Uguma muri jewe, naje nkaguma muri mwebwe, uwo niwe yama cyane, kuko ataco mubasha gukora mutamfise, kuko ntaco mubasha gukora mutamfise. Umuntu naguma muri jewe, umuntu naguma muri jewe, umuntu nataguma muri jewe, atahabwa nk'uko ishami ritererwa inyuma y'uruzabibu akuma, maze bakayatororokanya, bakayaterera mu muriro agasha. Nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musaba ico mugomba cose kizobabera kono. Nimwaguma muri je, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musaba ico mugomba cose. Bene data, hari igihe dusaba tutari muri we, hari igihe tugomba ivye tutari muri we. Hari igihe dusaba tutaba mu ijambo rye. Ijambo rye rigomba tugomba gufata ubuzima bwacu tukabuhuza n'ijambo ry'Umwami. Nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musabe ico mugomba cose, kizobabera kuno. Musabe ico mugomba cose, kizobabera kuno. Muri ibyo Data arashemagizwa nimwama cyane. Data biramunezeza iyo twamye cyane. Haleluya! Data biramunezeza. Haleluya, haleluya, oh haleluya! Oh, ni muri ibyo Data arashemagizwa nimwama cyane, kandi mukaba abigishwa banje, kandi mukaba abigishwa banje. Kristo ni umuzabibu, natwe turi amashami. Ishami ryose ryama ararituturira kugira ngo rirushirize kwama, iritama ararikuraho, ararikuraho. Ndakwifurije kwama. Yavuze ngo nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musaba ico mugomba cyose, kizobabera kumwe. Ndakwifurije kuguma muri Yesu. Ndakwifurije gushinga imizi muri Yesu. Ndakwifurije gushinga imizi yawe, ushinga imizi muri Yesu. Haleluya! Ubuzima bwawe bumatane na Yesu. Yesu aguha umugisha. Data, mu izina rya Kristo Yesu, ndasengeye umwene Data urakurikirana, ubuzima bwe bumatane muri wowe. Haleluya! Wavuze ngo uri umuzabibu, ngo ishami ryose ritama ararikuraho, ariko iryama ararituturira ngo urishirize kwama. Ndasengeye umwene Data ngo arushirize kwama, arushirize kwama, arushirize kwama. Oh, yavuze Yohana ngo muri ibyo Data arashemagizwa nimwama cyane. Data biramunezeza mu gihe tweze imbuto. Duhe kwera urukundo, umunezero, amahoro, kwihangana, kugira neza, ingeso nziza, ubwizigirwa, biganze, bitubere umwambaro wo kwambara. Haleluya! Abatubona batubone muri Kristo Yesu. Abatubona babone ko turi ishami riri ku muzabibu. Haleluya! Uduhe gutura kuri uwo muzabibu, ari wowe Kristo Yesu Umwami wacu. Urakoze. Ishobora kuba icawe mu izina rya Yesu, amen. Ndakwifurije gutura kuri Kristo Yesu Umwami wacu. Yesu aguhe umugisha. Mana, mana, wabaye Imana, mana we.